Nyob zoo, hnub no yog lub 5 hlis xyoo 2018, kuv yuav coj nej nrog kuv saib peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj uas lawv tab tom ua teb no na. Nyob rau sab teb chaws Nyab Laj no kuj ntxhab ntxhab thiab av los kuj tsis tshua zoo cog lwm yam qoob pes tsawg. Yog li cov kwv tij no lawv thiaj cog cov qos ntoo no xwb. Qos ntoo yog ib yam uas kuj tau nqi thiab tsis li los kuj cog tau tuaj rau tej thaj chaw thaj av zoo li nej pom ntawm no. Peb cov kwv tij Hmoob tsis hais nyob qhov twg, peb yeej muaj txoj kev sib hlub sib pab sib khiav zoo li no. Koj tuaj pauv kuv zog, kuv ho tuaj pab thiab pauv koj zog. Koj pab kuv, kuv pab koj, peb haiv Hmoob nyob ua npauj luag zoo li no. Qhov uas nej tab tom pom no yog cov txiv tsev thiab cov tub hluas, lawv tab tom khawb av thiab muab cov cag qos ntoo pov rau hauv es mam muab txhub rau. Nyob tsis ntev xwb cov cag qos ntoo uas nej pom no yuav nthawv kaus thiab yuav tuaj tsob qos ntoo. Nyob nyob mus tus cag hauv yuav ua cos thiab tsis ntev tus cag kuj dhau los ua lub qos ntoo lawm. Ces tom qab ntawd cov kwv tij Hmoob no mam tuaj khawb cov qos ntoo no coj los ua noj thiab kuj coj mus muag. Peb cov kwv tij Hmoob twb hlawv teb tag lawm, uas nej tseem pom tej tug ntoo qhuav tseem dub dub vim kub hnyiab xwb. Peb lub neej nyob rau toj siab thiab saum roob ces zoo li no. Vajtswv tsim peb haiv Hmoob los ua liaj ua teb kev nrhiav noj nrhiav haus zoo li no. Peb haiv Hmoob yog ib haiv uas khwv khwv thiab nquag nquag kawg nkaus li. Txawm peb nyob sab ntuj twg los peb nyob tau nrog lwm haiv neeg ua phooj ua ywg nyob ua ke. Es ua tsaug nej kuj nrog kuv saib daim video li no. Soj qab taug lw rau hauv txujcihmoob.com. Cia siab hais tias peb yuav muaj lwm daim video rau nej saib lawm yav tom ntej thiab nthuav txog peb Hmoob lub neej, kev noj kev haus, kev khwv noj khwv haus thiab kev vam meej mus lawm yav tom ntej. Peb mam rov qab sib ntsib hauv txujcihmoob.com. Ua tsaug.